Natural AIE, deja que la naturaleza sea tu medicina. En esta ocasión les traemos un nuevo video para que tú lo puedas poner en práctica en casita cuando se presenta un resfriado y no sabes qué hacer. Esta es tu solución, así que acompáñanos. Para este remedio estaremos utilizando fruta de ciprés, quina, eucalipto y jengibre. Ponemos a hervir una tacita de agua que nos servirá para agregarle los ingredientes dicho anteriormente. Mientras tanto lavamos los componentes, debemos mencionar que la quina es muy bueno porque tiene beneficios como mejorar los problemas respiratorios, tiene propiedades que ayudan a bajar la fiebre, también es utilizado para la neumonía, bronquitis, fortalece el sistema inmunológico, es antiviral y ayuda con los dolores menstruales. El jengibre ayuda a prevenir la gripe y los resfriados, disminuye la sensación de náuseas, mejora la digestión, entre otros beneficios. No puedes tomarlo si estás embarazada, si tienes problemas de tensión o problemas plaquetarios o de coagulación. El eucalipto ayuda a combatir enfermedades respiratorias, trata heridas superficiales, entre otros muchos beneficios. No puedes tomarlo si tienes problemas hepáticos o consumes alguna medicina de la misma. Por otra parte, la semilla o fruto de ciprés se usa para los resfriados, dolores menstruales, quistes, menopausia, entre otros beneficios. Ahora, esperamos a que hierva unos minutos con los ingredientes y retiramos del fuego. Pasamos a servir en una tacita y tomamos. Recuerde que es una medicina muy caliente, por lo que recomendamos no salir al frío ni tocar agua fría. Hemos llegado a la parte final. Hasta la próxima.